Una bono simbara tumogaba no itero temie. Korwasa etomisia kene kyamaga no temie. Asomoro bulio tuwabeire tokwarigania komorekera obokoreri korwase serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati lero nigo tokomorekera bunge ya Kitutu Chacha South iyebwate chigwodi chia Bugusero, Bogeka, Nyakoe, Nyatieko na Kitutu Central. Na togosoa segwodi ya Bogeka nigo korwase nsemo ya mache project ya mache ya Liotero ya Ikiromo Eliom. Project yende ya machi ya ITT nigo ya Elirem. Obwagachi bwegeti ya ITT nigo bwakorirwem. Nabo igo likarabatiria nyaore box nigo aliabikirwem. Negati ya magendrero aenekigwe wetera asumukyo yo mugabana Paul Simbarati wikirania chira cha magendrero gochia 7 inchi be county ya Kisii. Wikatokwana yetu arorire